أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودامنا في الدارين آمين. رضي الله عني وعنكم. وقال رضي الله عنه: التيمم لغة القصد، وشرعا إيصال التراب إلى الوجه واليدين بنية مخصوصة. وأسباب التيمم سبعة إلى قوله: مبطلات التيمم كثيرة، منها الحدث والردة وتوهم الماء خارج الصلاة، والعلم بوجود الماء والقدرة على ثمنه، وزوال العلة المبيحة إلا في الصلاة الساقطة به في الثلاث الأخيرة، وحيث لا حائل في الأربع الأخيرة. Tayamum bermula ini bab menjelaskan tentang tayamum. Tayamum adalah cara bersuci yang posisinya sebagai pengganti cadangan, cara alternatif sesudah wudu atau sesudah mandi wajib. Ya, jadi karena tayamum itu sifatnya pengganti atau opsi, cara alternatif pengganti cadangan, maka kada sama kuatnya dengan wudu. Tayamum itu dianggap cara bersuci yang lemah, hanya pengganti aja, darurat, keadaan darurat. Tayamum ini walau sebagian orang mungkin pada pernah terpaksa menggawi, tapi rentan juga tergawi. Lain misalnya kayak memakai khuf itu, pada daerah kita barangnya dan daerah kita ada cocok, ada cukup syarat. Ini tayamum. Tayamum ini sebetulnya tiap orang pasti ada kejadian apakah yang mewajibkan ini tayamum, tapi karena mungkin kada tahu atau kada mengerti pembahasan tayamum, akhirnya dilewatakannya aja, baik sekali aja kalau sembahyang atau sembahyang berwudu tetap, walaupun sebetulnya kada dianjurkan bertayamum, kada dianjurkan berwudu, kada boleh kena banyu, ujar dokter misalnya. Intinya tadi, jadi tayamum ini tetap kita bahas walau kada secara rinci kayak di kitab. Kita membahas sesuai dengan yang penting atau yang rancak terpakai, yang diperlukan oleh kebanyakan orang awam. Untuk penjelasan lebih detailnya, guru-guruan bisa aja mupalah, bisa aja membaca solongan. Tapi untuk orang awam kita mengambil yang penting-pentingnya aja. Jadi apa aja kita tadi? Tayamum itu taharah, cara bersuci yang lemah pengganti. Ya kan misalnya berwudu itu anggota-anggota yang wajib karena banyu ketika berwudu: muha, tangan, kepala, batis. Ya. Kalau tayamum cukup muha lawan tangan aja. Kalau berwudu
boleh berwudu sebelum masuk azan, malah bagus benar, malah sunnah, malah sebelum azan berwudu sudah. Kalau bertayamum kadang-kala harus azan masuk waktu, hanya sembahyang, hanya bertayamum langsung habis itu sembahyang. Kalau berwudu misalnya 1 kali wudu boleh 5, 6, 7 kali sembahyang fardu 5 waktu. Seharian kada ada bekantut, kada ada batal wudu, 1 kali wudu 4, 5 kali sembahyang fardu, kada apa-apa ya lah, lebih pada itu asal kada batal boleh. Kalau tayamum 1 kali tayamum jatahnya gasan 1 kali aja sembahyang fardu 5 waktu. Sembahyang sunnah banyak boleh aja. Fardu kifayah dengan sunnah boleh aja banyak. Kada mesti sunnah. Jadi sunnah tarawih 20 rakaat 1 kali tayamum kada apa-apa karena sunnah aja. Kemudian perbedaan yang keempat, apalagi misalnya kalau berwudu itu niatnya pian banyak pilihan. Sahjaku hendak istibahah memulihkan sembahyang berwudu sah. Sahjaku hendak berwudu sah saja. Sahjaku hendak mengangkat hadas asghar boleh aja. Ada beberapa pilihan kalau niat wudu. Tapi kalau niat tayamum satu aja. Sahjaku hendak memulihkan sembahyang, kan kada boleh sembahyang batal wudu. Banyu kada kawa berwudu. Akhirnya apa niat tayamumnya? Sahjaku aku bertayamum ni hendak memulihkan supaya diperbolehkan supaya sah sembahyang yang dihadap ini sekali sembahyang ya. Kada boleh sahjaku bertayamum hendak mengangkat hadas asghar. Kenapa kada boleh? Karena lamun kita berwudu niatnya hendak mengangkat hadas asghar, itu artinya bau bersembahyang boleh, mengangkat mengikuti Quran boleh, menggawi ibadah-ibadah yang lain, tawaf boleh, ya kan? Kalau bertayamum kada kawa tayamum itu terlalu lemah, kada kuat untuk mengangkat hadas asghar. Tayamum itu hanya pilihan darurat, opsi darurat, maka gunaannya hanya untuk darurat saja terbatas. Para isya, azan isya, masuk waktu isya, bertayamum sekali, niatnya gasan sembahyang isya. Kena subuh batal kada batal, itu pulang saja aku bertayamum hendak memulihkan sembahyang subuh ya lah. Nah, itu tah dulu beberapa perbedaan yang mencolok antara tayamum lawan wudu. Ada perbedaan lain tapi intinya itu. Ya di antaranya mungkin tayamum kalau orang murtad batal tayamum, kalau orang wudu murtad kada batal. Misalnya nih si A nih berwudu tiba-tiba murtad barangan keluar dari Islam, batallah wudu. Kada batal, masuk pulangnya Islam, bertaubat, bersyahadat pulang masuk Islam, batallah wudu, kada batal. Yang membatalkan wudu hanya yang sudah kita bahas semalam. Makamnya bahera bakantut tercapai ini tercapai itu ya lah. Sudah kada ada riddah murtad maulah batal wudu ada. Kalau tayamum seketika ini yang murtad batal tayamum, pulang sekali lagi menghendak sembahyang habis masuk Islam. Nah itu dulu tahyala tayamum. Dan tadi tayamum itu hanya untuk muha berhubung tayamum itu adalah alternatif atau jar kita jalan darurat saja, maka hanya muha lawan tangan. Dan
kada dianjurkan, kada disunnahkan 3 kali. Mun kita bawudu rancak hendak membasuh tangan misalnya 3 kali kalau sunnah kali, beto sekali lah 3 kali. Apa aja membasuh muha 3 kali, basuh telinga, kepala, menyapu. Tapi kalau tayamum kada disuruh 3 kali. Pakai tanah gitu kan. Dan ambil pulang tanah kada dia. Sekali aja cukup. Wudu pulanglah. Kalau wudu ini pulang banyu itu harus ya, kalau membasuh muha harus kena ke bagian-bagian yang sulit. Kalau misalnya jenggot kurang misalnya tipis bau wudu, maka banyu wudu tuh harus disela-selakan atau harus dikena menyentuh kulit di belakang jenggotnya, ya kan? Kalau tayamum kada disuruh, berhimat seadanya aja. Nah, apalagi kalau berkumur-kumur begini, kada disuruh. Kira berkumur-kumur, istinsyak, menghirup, apa kada disunnahkan sama sekali. Jadi hanya wudu nang disunnahkan berkumur-kumur. Nah, jadi memang sudah sunnatullah nih. Apa aja di dunia ini yang namanya pengganti biasanya kada sebagus aslinya. Namanya pemain cadangan kada lebih bagus dari pemain inti, biasanya tah. Nah, jadi tayamum itu hanya pengganti. Apa gunanya mungkin itu Tuhan jangan terusah sekali. Oh, ya ilatnya bisa aja kita kada tahu rahasia Tuhan, tapi yang nyata dulu efeknya Tuhan mewajibkan tayamum kalau pada kaum wudu, karena tayamum itu maulah seorang muslim itu suci walaupun kada pakai banyu. Misalnya nih dasar uzurnya dapat kada ada banyu kada kau baudu, atau kada boleh baudu kada lagi luka tangan batis apa kada boleh kena banyu, maulah lambat sembuh atau apalagi membangati, menambah penyakit, menambah luka. Lalu disuruh misalkan jar agama aja sembahyang aja kada baudu kada apa-apa, pasti di hati seorang muslim itu kurang puas orangnya. Akhirnya Tuhan ulahkan cara bersuci yang alternatif yang ringan saja, karena pakai tanah. Manusia terbuat dari banyu, baudu pakai banyu. Manusia terbuat dari tanah, bersucinya dari tanah juga. Nah, jadi itu berdampak lawan perasaan seorang muslim yang yang inya merasa kada nyaman, kada baudu. Nah, karena dahulu di zaman Nabi asal di antara asal wajib tayamum itu diwajibkan atau diajarkan, diwahyuakan kepada Nabi. Dahulu ada seorang sahabat, baudu kah, mandi junub kah? Tapi inya ada inya ada luka habis mulik dari perang mau kada salah, tapi luka banyak atau ada penyakit dah. Intinya ditangati orang, jangan ditangati dokter sudah jangan kena banyu dulu, kena ini kena banget apa kada ya tetap ini mandi habis itu mati langsung. Ya, di antara sebab-sebab tayamum itu ada lagi keadaan lain. Nah, jadi itu adalah asal tayamum, status posisi tayamum dibandingkan wudu, dan beberapa beberapa perbedaan tayamum dengan wudu. Lalu banyak sudah di antara kita kira-kira tahu aja bahwa tayamum itu kapan diwajibkan, karena
apa tadi, banyunya kadada, atau banyunya ada tapi kada kau diambil. Kenapa kada kau diambil? Karena ada musuh, ada tukang begal, ada bahaya nang menanti, atau kita dikurung di penjara kada ada banyu, atau saking bagusnya dah agama, atau banyunya ada tapi krisis banyu, tapi ada ya orang menjual banyu tapi dilarangi orang. Banyu nih ada aja orang menjual, tapi sumur PDAM apa-apa, laut, sungai apa berarti kering, ada orang menjual. Pasti aja orang melarangnya lah, banyu langka. Bolehlah bertayamum, boleh kalau orang menjual larang pada harga pasaran. Bahkan misalnya pulang nih, ada banyu tapi tapak gasan minum, akan datang masanya kena sebelum Dajjal datang tuh banyu, krisis banyu. Sampai datang Dajjal kena masih Dajjal, seluruh banyu di dunia ini di tanganinya. Imma disuruh menyembah inya, mengakuinya Tuhan, hanya diberinya makan minum, atau dibiarkannya mati kelaparan kehausan. Nah, Allahumma inna na'udzubika bika min fitnatil masihid dajjal. Dan itu juga kalau nang orang-orang barat nang hendak menguasai dunia itu nang pertama nang dipikirkan pangan lawan banyu. Nah, kita nih di manakah, berlayarkah atau di kampung krisis banyu nih? Lalu banyu ini ada tapi gasan minum, mau dipakai baudu, mandi apalagi habis. Boleh kada bertayamum? Boleh. Atau ada banyunya kada gasan minum kita tapi gasan minumnya binatang. Binatang ini maksudnya hewan termasuk manusia. Bolehlah bertayamum? Boleh, demi memikirkan nyawa orang lain. Padahal lain gasan kita ini cukup aja stok banyu gasan minum, tapi ada orang lain nang inya perlu gasan minum inya, walaupun binatang, kambing sapi perlu banyunya gasan dikinum boleh kambing sapi, maka kita boleh bertayamum. Tapi ini sedikit melebar dikit. Kecuali jar binatang atau hewan makhluk hidup ini, makhluk hidup dan kada terhormat, maka biar aja nya mati kalau kehausan. Apa itu hewan yang kada terhormat? Artinya hewan yang darahnya halal, dibunuh oleh penguasa, oleh hakim. Apa itu makhluk hidup yang darahnya halal dibunuh? Ada 6. Binatang, anjing yang gila, anjing gila, anjing yang mengganggu, rabies ke apakah boleh dibunuh. Babi, apalagi misalnya itu nang binatangnya nih lah. Nang manusianya bang, orang nang meninggalkan sembahyang, entah koler karena sembahyangan, koler atau kadang percaya mendustakan bahwa sembahyang itu wajib, itu dianggap makhluk hidup yang kada terhormat, darahnya kada haram dibunuh. Tapi lain yang membunuh itu ada khalifah, itu pemimpin yang membunuh, itu sudah ada pemerintah, ini sudah ada. Artinya darahnya itu kada apa-apa, matinya. Apalagi orang yang membunuh tanpa hak, tukang begal kan misalnya. Di antaranya pula orang zanil muhsan, orang yang sudah pernah kawin atau lagi dalam keadaan kawin berzina, itu sanksi di dalam agama aslinya apa? Rajam pakai batu, ditawar sampai mati. Karena memang segitu tah gandalnya sanksi. Artinya apa? Nyawa bayarannya.
Artinya apa? Dosanya kada kawat tabayang lagi ganalnya. Mun bujang kada pernah kawin berzina dicambuk 100 kali kada sampai nyawa taruhannya. Tapi kalau orang yang sudah pernah kawin atau dan masih kawin maginya masih berzina, rajam sampai mati. Orang wah ini kan di luar situ banyak sudah menganggap selingkuh dan menganggap main binian itu hal yang biasa, padahal sangat amat ganal dosanya sampai darahnya halal sudah. Wah, naudzubillah minal zina wa ma yuqarribuna ilaih. Apalagi, nah kisah itu tah itu. Intinya binatang makhluk hidup nang terhormat aja nang wajib kita pikirkan nyawanya, lalu banyunya itu gasaninya kita boleh bertayamum. Nah, kembali ke masalah tayamum tadi. Jadi intinya banyunya ada tapi kita takutan memakai. Kenapa takutan memakai? Ya diantaranya karena penyakit. Misal nih, ada luka, ada penyakit demam kada boleh kena banyu, cacar atau apa, atau luka, ya kah? Nah, yang banyak di antara kita terpaksa bertayamum karena ini ada luka, ada bekas operasi atau bekas impos atau lagi berimpos. Nah ini cuman tadi karena orang mungkin kada tapi peduli banar, ada janang tetap hakun kada bersembahyangan atau baudu sakadarnya. Nah ini nang banyak baudu sakadarnya. Yang penting bagian perban kada kena banyu, habis itu bawa doa lagi sudah. Kada tahu bahwa sembahyangnya kada sah karena mestinya inya batayamum juga. Jadi kita membahas sedikit masalah orang nang ada luka nih atau ada perban lah. Intinya kayak ini. Cara tayamum dahulu apa? Cara tayamum, jadi kita untuk didak aja kalau usah belajar satu-satu rukun syarat macam-macam. Yang penting kan pertama berniat, ya lah. Apa? Habis berniat, pertama apa? Mengambil tanah nih. Tanahnya ada suci, kada mustamal, lain tanah nang bekas membasuh najis anjing itu lah, najis pokoknya tanahnya suci, bersih, kada mustakmal, kada tercampur lawan bahan yang lain. Kalau itu campur gandum, ya kan? Nah, kedua niat, ketiga menyapu kamuha, keempat menyapu, kada pakai menyiram, ada menyiram tanah. Tapi menyapu tadi. Kelima urutannya sudah. Jadi kayak ini ya lah. Nah, orang bertayamum, kali ini tayamum di hadapan. Ya lah. Jadi sekali akan kayak ini, ya kah, ke tanah sekali aja memukul cukup sudah, sekali cukup memukul. Lalu menyapu kamuha dulu ya lah. Kayak ini nah, ya sudah seadanya. Kada harus nang kayak ini kalau usah. Ya lah, asal menyapu kan ingin menyapu, ya lah. Nah, sudah ya. Atau kayak ini ada juga, pokoknya menyapu lah. Di dalam menyapu muha kada tapi ada yang mana yang karena muha ini satu anggota aja, jadi kada tapi ada beberapa cara riwayat itu ada. Adapun membasuh tangan, nah itu ada cara boleh menyapu sekehendak pian. Yang penting kayak bau wudu juga sampai ke siku. Tapi yang
sunnah yang nyaris disepakati semua ahli hadis, ahli riwayat, ketika sudah menyapu muha, menyapu akan pulang ke lantai nih tanah. Nah, ini kan tanah ada di dua telapak tangannya lah. Jadinya ini tujuannya supaya sekali aja kena barataan, kada tak ulang-ulang. Ini dua telapak tangan ini sudah ada tanahnya lah, ada abunya. Ini jarinya supaya sekali sentuh aja lah. Nah, ini tangan kiri lah, ini tangan kanan dulu. Jadi niatnya hendak menyapu tangan kanan dahulu ya lah. Nah, ini jari lah. Nah, selain ibu jari lah, ibu jari kadang menyentuh dulu. Nah, kayak ini lah. Ya kan kayak ini nah. Ya lah. Jadi niatnya menyapu bagian atas dulu dari tanah dengan tanah yang ada di telapak kiri ya lah. Nah. Ya lah. Nah, ketika sini sudah rapatkan tangan kayak ini. Ya kah? Ini jangan kena apa-apa, ini kada usah kena dulu. Ini jangan kena. Sini aja ya kah? Ibu jari jangan tak, nah, ya kah? Kan nyaman nih. Nah, sudah ya lah. Kini berputar. Nah, pas berputar nih waktu membasuh atau menyapui bagian tangan kanan yang bagian sebelah sini, bagian paparutan, hanya menggunakan tanah yang di telapak tangan. Nah, jadi ini kayak ini lah. Nah, ya kah? Ini masih tanahnya kada terpakai lagi. Nah, ya kah? Ini kita supaya tahu bahwa agama begitu logis dan masuk akal. Pas hendak membasuh bagian kanan yang sebelah sini hanya nang pakai tanah nang di bagian telapak lain di jari ji. Nah, ya kah? Kayaknya kayak itu jadi tamu ya kah? Nah, pas sampai di pergelangan hanya ibu jari kiri nyentuh bagian atas. Ini kan balung tadi. Nah, ya hanya kayak itu juga kira kanan membasuh kiri. Ya kah? Ya kah? Nah, jangan gini. Habis tanah di sini. Ya kah? Nah, ya kah? Pas sudah pergelangan rapatakan. Ya kah? Nah, ya kah? Itu aja. Nah, hanyar ini juga. Nah, ya kah? Hanyar. Jadi seakan-akan semua tanah nang dari ujung jari sampai sini terpakai untuk dua fungsi, muka belakang, luar dalam, tanpa harus kayak wudu lagi. Habis dah sekali cukup, kada perlu 3 kali. Kada disunnahkan 3 kali. Karena tujuan utama tayamum itu, Tuhan mensyariatkan tayamum, tujuannya apa? Supaya manusia itu ada ketenangan hati tadi, merasa suci sudah gitu. Mungkin kada disuruh apa-apa, kayaknya kada merasa suci, masih rasa. Ini cara tayamumnya dulu. Adapun cara orang nang ada luka, orang ada luka, kita ada penjelasannya di sini ya. Orang luka, misalnya aja nih dulu lah, luka itu ulun aja nih hajar keluarga di apa nih, operasi mata. Biasanya orang operasi mata nih beperban 3 hari kah, seminggu kah matanya ditutup, pakai biar diperban. Anggaplah dulu kita membahas, kena beda pulang masalah wajib dikata, kada wajib dikata beda lagi. Ini caranya dulu. Orang nang ada luka di awak, misalkan aja lukanya ada di tangan, misalnya lukanya nang rancak yang luka di mana, anggaplah di telapak tangan misal. Orang nang lalu pian pasangi di hasaplas kah apa tuh lekat-lekatnya itu atau korbannya, intinya lalu kayak apa caranya? Pian bawudu seperti biasa. Bawudu apa dulu urutannya? Muha, bawudu lah tangan, basuh tangan kanan, termasuk membasuh kiri, tapi bagian yang sehatnya aja dulu.
lukanya kada usah. Sudah datang giliran ini bertayamum, ya apa? Habis bertayamum apa? Ya apa? Cukup dengan banyu tadi, ada banyu tadi, sabui atas perban, sapu, lain menyiram. Wudu kan tadi membasuh, ini lain membasuh, menyapu aja sedikit air banyu. Hanyar habis itu terus sekali lagi meneruskan wudu. Yalah, itu lamun orang hendak sembahyang hendak wudu lah, batal wudu, lain batal junub, batal wudu. Kayak itu dululah. Adapun batal junub artinya dalam keadaan junub hendak mandi, itu tenyaman sedikit. Ada luka di sini, cukup pian bertayamum dahulu. Boleh bertayamum dahulu, boleh mandi dahulu. Nang bagusnya bertayamum dahulu, habis bertayamum langsung aja mandi mulai awal sampai akhir habis. Tanpa harus banyu karena luka tadi. Apalagi berperban. Ya kah? Ini masalah caranya bertayamum, caranya berwudu bertayamum orang nang ada luka di awaknya. Tapi masalah sah, ada masalah sah, tetap sembahyangnya sah. Sah tetap sembahyangnya sah, kada salah. Tapi lunas kada? Apakah lunas berarti kada wajib diqadha, ataukah sah tapi kada lunas artinya wajib mengqadha masih? Nah, ini ada rinciannya. Kalau luka itu ada di salah satu muha, antara muha atau di tangan luka itu ada, maka tetap wajib mengqadha walaupun wajib sembahyang. Wudu kayak tadi cara yang ulun jelaskan, sembahyang tepat waktu, artinya pas dalam waktu, karena mun sudah sembuh mengqadha. Ya kah? Kenapa? Karena lukanya, perbannya itu ada di anggota tayamum, di muha atau di tangan. Karena sia-sia juga bertayamum, karena muha dan tangan kena juga. Jadi wajib mengqadha, sehat. Kalau lukanya itu, perbannya itu kada di muha dan di tangan, di bagian anggota tubuh yang lain, dibatiskah misalnya? Nah, ya kah? Di bagian batis. Sahkah sudah, berarti lunaskah sudah? Kenapa perlu mengqadha? Ada rinciannya. Kalau luka itu ada di bagian batis misal, selain muha dan tangan, lalu dilihat perbannya nih. Misal nih, misalnya seganal apa misalnya, ya berapa? Misalnya ya 4 cm kali 4 cm kan misalnya, ansaplasah, atau misalnya ada ini perekat nang luka kayak apa kawainya menutupi. Nah, itu dilihat apakah inya berlebihan memperban lukanya, atau sekadar untuk menahan perbannya aja kah? Ini misalnya nih, lukanya misalnya 2 kali 2 cm. Pian supaya berikit, hansaplasnya misalnya lah, pian ambil 5 kali 5. Karena keperluannya itu mengkurang pada itu bisa terpacu misalnya. Nah, itu namanya seperlunya berarti. Lamun seperlunya cukup syarat dulu supaya kada mengqadha nih, seperlunya. Dan waktu pian memasang pertama kali, pian sudah dalam keadaan bersuci.
pian dalam keadaan berwudu, tabrakan misalnya luka, kecelakaan, macam-macam, kada batal wudu masih, lalu dipasang orang perban, pian dalam keadaan suci. Nah, berarti dua tadilah, seperlunya dan dalam keadaan berwudu, suci, kada batal waktu memasang perban, maka sembahyang pian itu lunas, kada perlu mengulang. Tapi kalau pian memasang perban berlebihan, lukanya 2 kali 2 cm aja, perbannya 20 kali 20 cm, kayak iya bener tulang patah batis, ya kah? Berlebihan berarti itu kada sekadar keperluan, itu berlebihan, itu dalam keadaan suci kah? Kada kah? Ya kah? Wajib mengqadha sembahyang. Atau sama tadi sebaliknya, 4 kali 4 sekadar keperluannya, 2 kali 2 lukanya, perbannya 4 kali 4 seperlunya, atau biar sekelilingan, pokoknya seperlunya itu. Jangan dokter mau kada kayak itu bisa lepas kena seperlunya. Tapi waktu pian memasang perban kada baudu, lalu pian sembahyang kada lunas, wajib sembahyang tapi wajib mengulangi kena, ya kah? Kenapa? Karena waktu pian memasang perban pian kada baudu, bagian awak nang di bawah perban itu kada kena banyu. Enggak. Jadi tayamum boleh digunakan untuk mengganti wudu, itu memang benar adanya, tapi tetap ada beberapa keadaan yang tadi wajib mengqadha tetap. Artinya apa? Artinya sembahyang itu gasan menghormati waktu. Karena tiap waktu itu ada kewajiban, ada tanggung jawab kita lawan Tuhan, ada pajaknya, ya istilahnya itu ada pajaknya. Kalau limpat pada waktu, sudah waktu tadi itu hilang jatah sembahyangnya. Jadi kayak apa aja keadaan, itu supaya kita tahu pentingnya sembahyang di mata Tuhan. Sampai kayak apa aja keadaan disuruh sembahyang, orang berimpos nyata sudah sembahyangnya itu pada lunas kayak apa aja. Apa imposnya masuk, banyunya masuk ke dalam awak, ibaratnya sambil makan sembahyang, beperban pulang. Coba no, biar berwudu bertayamum tetap wajib ulang. Lalu kenapa wajib sembahyang? Menghormati waktu. Di pesawat banyu ada di WC tapi kada boleh. Sudah kiblat beberang aja, sudah banyunya ada tapi kada dipakai, hendak bertayamum tanahnya kada ada juga. Sebelum ambil masaf-masaf lain tanahnya kada ada, tetap wajib sembahyang. Jangan kena aja sudah pas turun bandara aja, ya kan? Kada. Tetap sembahyang menghormati waktu, kena turun mengqadha. Kadang wadah kita kan asal alasan setipis-tipis tisu rabit boleh aja kada sembahyang, kada nyaman salawar anak betapi aja, kenapa salawar ligat ya, tapi kada najis kala ya kawannya, kada nyaman ligat kada nyaman sembahyang, nyaman salawar kada sembahyang tak. Ini perasaannya kada nyaman itu, Bang. Jadi Tuhan ini itu rasa kada nyaman. Beribadah tuh sekehendak rasanya. Napa aja rasa itu, disitulah wibawanya agama, bahwa kita dipaksa beribadah menyembah Tuhan tuh dengan cara melawan rasa, melawan nafsu, melawan kehendak. Itu namanya Islam menyerah, berserah kepada Allah Ta'ala. Ya kah? Nah, jadi itu telah lukanya bukan di anggota tangan dan muka,
memasang perbannya itu seperlunya, memasang perbannya dalam keadaan berwudu. 3 syarat ini lengkap, maka sembahyangnya lunas, kada perlu diqadha. Itu keuntungan bagi orang yang setiap waktu senantiasa menjaga wudu. Sembahyang, kalau sembahyang pokoknya kada nyaman mau kada wudu. Nah itu contoh kada nyaman yang bagus. Kada nyaman jangan kada wudu, pokoknya anak apa kahnya wudu, batal wudu, takantut wudu. Nah, ada napa-napa la samahallah nih, mudahan kada terjadi kecelakaan atau luka apa, dibersihi orang apa-apa ini nih, dipasang orang perban ini dalam keadaan wudu, bahkan tut lagi umbahnya napakah wudu bertayamum sah, sembahyangnya lunas, biar bahkan tut berapa kali ya kan, sudah. Kenapa? Ini sudah yang di bawah perban itu suci aja, jadi tidak perlu diqadha. Nah, yang di bawah perban itu dalam keadaan suci. Ya Pak. Nah, jadi kita hanya cukup sudah belajar atau isi ilmunya cukup amanna bis syariah. Kita beriman lawan syariat, kita tunduk lawan syariat. Karena di dalam ayat Quran itulah sami'na wa ata'na ini bahaya. Orang Yahudi dahulu ketika turun wahyu kepada nabi mereka, inya menjawab sami'na wa asaina. Pakai itu ngalih, maulah gitu, ini ngalih benar ini. Jauh anak menggawi. Umat Nabi Muhammad ketika sahabat Rasulullah mendapat perintah dari nabi yang bagi sahabat itu berat, sulit digawi, mereka menjawab sami'na, kita maasi tapi bolehlah ditawar. Awalnya nih, lalu ditagur nabi, ikam anak menuruti Yahudi bahari kah? Pokoknya ikam mendatang wahyu menyuruh kita, sami'na wa ata'na, kita nurut dan maasi. Soal gawi, karena kalau gawi itu urusan belakang. Nabi Muhammad tak melajari sahabat kayak apa cara yang beradab lawan Tuhan nih. Ikam soal kau menggawi kada menggawi, berat kada berat. Ini ada turun ayat Quran. Lillahi apa? In tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamullah. Nampak ada tegritik di dalam hati. Ya kah? Tuhan Maha tahu. Jadi pahaman sahabat artinya biar kita tegritik dosa di hati walaupun kada tegawi, tegritik aja. Diminta tanggung jawab oleh Tuhan. Nah ini berat ambil sahabat. Maka di hati ini macam-macam kritikan. Yalah, ngalih nih. Datang kau dan Nabi, jadi Nabi pokoknya ikam inggih tau itu soal sami'na wa ata'na. Akhirnya jadi sahabat inggih. Kami minta ampun, sami'na wa ata'na kita. Kada sahabat turun ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Kada jadi Allah Ta'ala membebani, meminta tanggung jawab atas kritikan hati. Allah Ta'ala maafakan aja selama kada dilanjurakan. Muntah kritik hati mbah itu ditalusakan, digawi pulang, nah itu hanya diminta Tuhan tanggung jawab. Nah, jadi ini contoh ayat dari cerita-cerita antara sahabat Rasulullah dengan Allah Ta'ala kayak kata Nabi Muhammad melajari itu. Dibawa orang nang baik kah, disuruh nang baik, inggih insyaallah. Duitnya mana ya? Padahal pada tapi ada duit juga nah. Terus kalau kena berkat meinggihakan kita sipak intan 5 krot. Ini nang berat dah disuruh Nabi bahkan sahabat supaya inggihakan aja, padahal berat. Kita hanya mengalih nang nyaman-nyaman benar tah, cuman rasa koler sudah belum tuntung gurunya madahi atau belum tuntung gurunya madahi atau kuitan madahi ikam kau ngalih mana nang wahur nah apa garang aku belum tuntung cara banyak, aku belum tuntung madahi ikam kau paman dani malam ini aku ngalih mana
Nah itu tadi adalah masalah tadi tayamum. Ya lah. Jadi bagusnya apa? Nah, mau sudah tahu kan kau mengantisipasi ya orang tuh. Artinya meluka sebelum perban sekali dulu baudu biar lukanya kena sedikit banyak atau sapui pakai banyak sebelum diperban. Habis itu aja diperban, nah baudu sudah. Kau berdahulu ya lah, jaga-jaga. Kan habis itu masang perban seadanya pada dokternya. Jangan berhimat, kita kalau kau berjalan pulang. Habis itu ya lah, lukanya tadi di selain anggota muha dan tangan. Kayak pun lukanya di tangan nasib aja sudah takdir. Sabar ya lagi. Lukanya di tangan muha sudah ya, sudah. Tapi biasanya juga orang luka apa paling berapa hari? 3 hari lah. Kenapa jar itu kadang-kadang keringanannya? Karena itu jarang terjadi. Biasanya di dalam kaidah fikih itu, di dalam agama itu, sesuatu yang jarang juga terjadi itu biasanya tetap mempertahankan perintah. Tapi kalau sesuatu yang menjadi hari-hari kayak semalam masalah banyu dimasuki bangkai binatang nang kada mencurat kada mencair darahnya mun mati bangkainya, maka banyunya dianggap bahkan najisnya itu najis tapi dimaafkan. Kenapa dimaafkan maka najis? Karena rentan atau lumrah atau rancak sudah ngalih dihindari. Nah hanya ada keringanan dari agama. Nah kayak itu. Ya itu ya Allah. Yang lalu-lalu mudah Allah Ta'ala ampuni aja. Mudah diterima Allah Ta'ala. Makanya karena itu kenapa dari dahulu guru-guru sekumpul, guru-guru bahari kan selama ada kesempatan sembahyang qadha, walau kada tahu qadha napa jawi. Pian sebelum Jumat, sebelum zuhur 2 rakaat 4 rakaat ya sunnah Jumat sembahyang. Karena artinya habis maghrib pada waktu sembahyang ya sunnah. Walaupun pian niatnya sunnah, siapa tahu bahari-bahari ada nang kada sah sembahyangnya, maka nang sunnah ini kena mana pali. Di sini di masjid tapi ini kada bawaan. Tuntung sembahyang Jumat, sembahyang zuhur. Kalau Jumatnya misalnya Jumatnya terdahulu di lain atau misalnya kayak apa kurang apa. Nah, sembahyang zuhur ini andai kata ada bahari-bahari sembahyang tertinggal zuhur atau maghrib atau asar atau isya, sembahyang zuhur ini namanya ganti. Jadi kada ada ruginya tah sembahyang tuh kada ada ruginya. Wallahu taala a'lam. Banyak sedikit fikihnya. Al-hikmatut tasi'atu asyarah ba'dal mi'ah lawan al-hikmatul mufiyah tamaman 20 119 dan 120. La tutlub 'iwadan 'ala 'amalin lasta lahu fa'ilan yakfi min al-jazaa'i laka 'ala al-'amal an kana lahu qabilan idza arada an yudhhira fadlahu 'alaik khalaqa fika wa nasaba ilaik. Hikmah ini menyampurnakan hikmah yang minggu lalu. Masalah menuntut iwad, menuntut upah, balasan, imbalan atas suatu amal. Di sini mendahkan jangan menuntut upah atas suatu pekerjaan yang bukan engkau yang melakukannya pada hakikatnya. Cukuplah dari balasan yang patut untuk engkau dapatkan dari suatu pekerjaan bahwa balasan itu berupa dia Allah Ta'ala telah bersudi atau bersedia menerima amal ikam itu.
Dan jika Allah ingin menampakkan karunia-Nya atasmu, Allah Ta'ala ciptakan ibadah amal itu di dalam dirimu, dan Allah Ta'ala nisbahkan, Allah sandarkan amal ibadah itu dari dirimu, padahal ulahan sidik. Jadi kayak ini. Semalam minggu lalu kita membahas hikmah, bahwa hikmah ini mendidik kita tentang adab kita lawan Allah Ta'ala yang semestinya diwajibkan mestinya. Jadinya kapan saja engkau menuntut, kan dia kita orang apa? Wayahapakah, kapan aja di hati tegeritik hendak menuntut upah lawan Allah Ta'ala atas suatu amal ibadah, yalah, maka ingatakan syarat mendapat upah atas suatu amal ibadah, entah upah itu surga atau upah itu fasilitas dunia, kenyamanan di dunia. Ingatlah engkau bahwa setiap upah untuk suatu amal ibadah itu syaratnya supaya pantas mendapatkan upah itu adalah ikhlas. Kalau itulah, jadi kita semua apa? Semua amal ibadah itu pondasinya, syarat utamanya ikhlas. Ikhlas itu lawannya, musuhnya, balikannya syirik. Syirik itu apa? Entah menyembah selain Allah atau mencampur aduk, menyekutukan Allah. Beramal karena Allah dan karena surga misalnya. Beramal karena Allah atau karena supaya sembahyang supaya sehat awak. Sembahyang duha semata-mata supaya luas rezeki, walaupun lawan karena Allah Ta'ala ada juga. Kan itu sebenarnya ada yang mendahkan itu bahasa lain ikhlasnya itu ada aja, ikhlasnya cuma tercampur aduk. Ada yang mendahkan itu sudah termasuk syirik, menyekutukan sudah, walaupun sedikit banyak itu sudah syirik. Kadang walaupun surga niatnya karena surga, lawan karena Allah Ta'ala, tetap masih ada syirik. Artinya kada sidik. Sidik itu kesempurnaan daripada ikhlas. Kan di sebagian kitab mengatakan gini, kita kalau beramal ibadah karena Allah sekaligus sampingannya karena kenyamanan dunia, kenyamanan dunia misalnya, kayak membaca surah Waqiah supaya lancar rezeki, sekaligus karena Allah juga, tapi sampingannya supaya dapat juga keutamaan luas rezeki. Itu dianggap orang di bahasa lain ikhlas yang rendah. Ikhlas juga tapi kenapa dianggap rendah? Karena masih ada tercampur. Ada nang beramal ibadah sembahyang misalnya karena Allah dan karena surga, itu dianggap ikhlas wusta, tengah-tengah, karena ada campur. Nang paling tinggi beribadah beramal saleh karena Allah Ta'ala tanpa ada sampingan apa-apa biar dimasukkan neraka, tetap sembahyang, tetap ibadah, itu ikhlas aulia, ikhlas paling tinggi. Nah, ikhlas paling tinggi itu dibahasakan dengan bahasa yang lain di dalam tasawuf, itu adalah siddiq. Minal mu'minina rijalun sadaqu. Siddiq ini nang ngalih dicari. Abu Bakar As-Siddiq dan beberapa sahabat nang kawa mencapai siddiq ini, as-siddiqiyah ini kata. Nah, berat. Jadi kan jarnya ika hendak menuntut upah, menuntutlah lain maharap. Bedakan antara maharap lawan meminta menuntut. Mun maharap itu sangat disuruh kita maharap balasan. Maharap bukan menuntut. Maharap ya Allah ulun sembahyang duha, mudahan pian terima, mudahan itu jadi juga sekaligus pengampunan dosa, mudahan juga itu menjadi pintu rezeki.
Maharap, mudahan, kalimat mudahan itu maharap. Dan andai kata isuk kadada jua tanda-tanda rezekinya diluasakan macam-macam, tetap aja misalnya sembahyang duha. Tapi lo punya kada sembahyang duha isuknya karena lagi haur, lain pulang lah. Orang lagi haur, takkan nanya ada haur teguring apa, jangan disalahkan. Ini kada ada apa-apa, kada sembahyang karena ini tadi kita apa tadi kita maharap dapat balasan dari amal ibadah, itu bagus benar. Yang konteksnya di sini menuntut, bahasa lain daripada memaksa, menunggu, mun kada dibari meniwas, mun kada dibari sarik. Nah, untuk orang yang kita maksud orang yang menuntut upah atas amal ibadah dibulikakan Tuhan, ayo jah. Tapi syarat supaya ikam dapat upah, ikam harus ikhlas. Ikhlas karena aku. Sekarang ikhlas ikam kan ada. Apa buktinya ikam kada ikhlas? Buktinya ikam menuntut upah. Berarti kan karena aku. Buktinya menuntut upah. Nah, terbulikakan situ. Berarti menuntut upah kada ikhlas. Tanda kada ikhlas apa? Menuntut upah. Ya tadi putar-putar aja situ sampai jam 12. Ya. Nah, jadi karena jam kita semalam apa? Ya tadi menuntut upah itu sudah tanda bahwa itu pada karena Allah Ta'ala. Nah, berarti karena ini kada ikhlas, berarti kada pantas mendapat upah. Nah, kayak itu ya. Artinya apa? Di sisi lain Tuhan hendak kita itu mengharap rahmat sidin, bukan mengejar surga mengandalkan amal. Rasulullah madahakan lan yudkhil ahadakumul jannata amaluh, pada harapan memasukkan surga oleh amal. Aku gin kayak itu juga tuh Nabi, hanya saja aku dirahmati Tuhan, artinya berkat karena rahmat Tuhan aku selamat masuk surga misalkan, ya kah? Artinya maksudnya daripada hikmah ini pulang apa? Kita diminta Tuhan supaya kita datang lawan Allah Ta'ala itu kada mengandalkan amal. Nah, jar Allah Ta'ala apa? Karena jar Tuhan mun ikam mendatangi aku minta surga membawa amal ibadah ikam sedikit benar. Masa 5 kali sembahyang 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat itu balasannya, upahnya surga kekal pulang. Ada seimbang. Biar 50 kali sembahyang dalam sehari, kada seimbang membalas atau membayar ke fasilitas dunia aja amal ibadah ikam itu kada cukup, apalagi surga. Maka jalan yang paling selamat wa yakfil murid, ya kah? Jalan terbaik bagi orang yang beramal ibadah yang ingin meyakini dirinya kada ikhlas, cukup minta selamat. Jadi menjual hendak menuntut upah lawan Allah Ta'ala, hendak meminta benar lawan Allah Ta'ala, minta selamat aja. Nah, minta selamat di sini itu maksudnya apa? Ulun sembahyang, ulun akui sembahyang ulun di mana cacat itu, mana kada khusyuk, mana kada ikhlas, mana minta ini seadanya. Ulun maharap pian terima seadanya, ala kadarnya, pian ampuni ulun cukup. Jadi jadinya jalan yang paling selamat itu minta selamat, syukur diterima Allah Ta'ala. Nah, jadi jadinya hikmah dari hari malam ini tadi apa? Pertama, cukup sebagai balasan
atas amal ibadah tuh Allah Ta'ala mau menerima. Asal Tuhan mau menerima gitu itu syukur benar sudah. Karena namun Tuhan mau menerima, ada tanda-tanda yang lain bakal dapat. Ini pun Tuhan aja kada menerima, kejauhan kita mengharap supaya fasilitas dunia dinyamani, rezeki diluasi seganal-ganalnya, surga dinyamani sebagus-bagusnya. Langkah pertama kan sebelum itu berataan diterima kalau. Jadi kada usah ketinggian dulu, artinya mengharap supaya diterima. Kayak pian juga tahu waktu berdatang yang sudah atau nang balung. Pian ditakut-takuti oleh tetangganya atau ipar-iparnya, ikam hati-hatilah. Ikam mau berdatang situ, ikam sampai kawin lawan inya itu kena abahnya kejam tau lah. Ikam tahu lah adiknya banyak benar. Mau ikam iparnya ganas-ganas ikam punya kamu. Atau ikam dimintai orang 100 juta tiada. Tapi ikam sudah akan jatuh cinta sudah. Jadi bagi ikam tuh itu urusan belakang, yang penting diterima orang dulu. Gitu. Lamun jatuh cinta, makanya mengkau jangan jatuh cinta juga. Ya sudah kira ya nang buta sudah, pokoknya diterima dulu. Soal kira tak kawin kah duit kah belakangan itu barangnya mengkau berhutang, mengkau menjual perumahan kuitan berjual. Yang penting diterima. Kada tahu siapa tahu umpah diterima kenalan lawan kuitan lawan calon mintuhan lawan ini sekalinya aja kada jadi 100 juta 10 juta aja gini itu gini kredit 5 tahun. Nah, jadi yang penting diterima. Kalau bina senang dulu, yang menerima ini dulu senang dulu. Apa nang datang nih kada baagak, nang berdatang nih nang kada baagak. Ulun begawi kawan aku patuh benar lawan haji itu begawi di sini. Ulun bisa hafal ini ulun kitabnya tamat sudah. Ulun tuh mau motor di luar kok alhamdulillah dah berkawan. Ini yang boleh baagak maandalakan maandalakan apa nanginya bawa. Calon mintuhan pada jadi 100 juta ini saya ku naikakan mungkin harap ini juga pada sugih dinaikakan orang tahu rasa. Coba datang kepada ulun ini, kayak ini jujur aja aslinya pengangguran. Dahulu pengangguran. Wah ini alhamdulillah kalau tapi ada gawian. Ya kan? Dahulu kada tapi ada gawian. Wah ini alhamdulillah kawan jual tah bajual batu bara bakiluan bang gawe. Jual arang di pasar. Jadi jar orang bagi malas. Nang anak pulang benar rendah hati benar orangnya baik. Ayo coba ayo kalau pabriknya orang bertakwa ini mau aja sugi kena. Terima sudah ya Pak. Ya Allah. Sudah kin handal juga. Nah, itu satu dulu ya kah? Cukup dulu diterima. Sidin kada sarikin kita sembahyang nih nah. Beribadah nih nah sudah cacat kayak ini camoh syirik cacat pulang apa-apa malamun sidin kada sarikin syukur. Sidin kada muwartah melihat cara kita sembahyang ya kah? Yang disambat Allah Ta'ala nang diganang aluh yang di hati Allah yang disambat Allah nang di hati aluh sarik mestinya orang ya lah. Tuhan kada sarikin syukur. Tuhan menerima luar biasa maksudnya ya. Nah lebih-lebih lagi dari jalur-jalurnya andai kata jua pulang sembahyang kita ini bagus lengkap syarat rukun ikhlas pulang misal, maka jangan ikam menuntut upah atas amal yang hakikatnya bukan ikam yang membuat mencipta melakukannya, melainkan itu semata taufik dari Allah Ta'ala. Itu lamun ikhlas, lamun bujur ibadahnya, tetap semestinya kada patut menuntut menagih seakan Tuhan terhutang menagih upah, karena tetap pada akhirnya itu adalah taufik dari Allah Ta'ala. Tuhan yang mengulahkan setiap sisi dari
bagian awak kita. Tuhan nang maulah anggota tubuhnya, Tuhan nang maulah tenaga dalamnya, Tuhan nang maulah pekerjaannya, Tuhan nang maulah fitrah, Tuhan nang maulah kita lahir dari kuitan nang Islam berdahulu, Tuhan nang maulah mata kita kawa melihat menuju ke masjid, Tuhan nang kawa maulah Tuhan nang maulahkan jalannya, Tuhan nang maulahkan kekawanan nang membawa sembahyang beribadah mengaji, Tuhan lah mungkin itu jar. Nah, ini masalah tauhid ulang. Lamun Allah Ta'ala juga nang mencipta perbuatan kita termasuk ibadah kita. Kenapa? Berarti Tuhan juga nang mencipta perbuatan buruk kita, maksiat-maksiat yang kita buat. Tuhan juga berarti penciptanya. Kenapa Tuhan memasukkan neraka, meniwas kita masuk ke neraka? Yakah memasukkan neraka, menghukum dengan neraka, lamun dasar Tuhan juga yang mencipta maksiat. Nah, maka apa jawaban ilmiah tauhidnya? Jawabannya kayak ini. Semua af'al perbuatan kita itu baik dan buruk itu ciptaan Allah Ta'ala, tapi perbuatan itu mengikuti azam. Azam itu adalah tekad, keinginan, ikhtiar dari manusia. Allah Ta'ala memberi kita ikhtiar, memilih baik, memilih buruk. Tuhan memberi kita tuh hak ikhtiar, tapi Tuhan juga nang maulah azam ini, iradah. Jadi gini, kita ada bisi yang namanya sifat iradah, berkehendak, atau sifat kehendak ya lah. Walaupun kehendak ini sifat palsu lah. Iradah Allah Ta'ala yang asli. Iradah kita ini KW atau palsu, pinjaman. Tuhan maulahkan sifat iradah yang palsu nih di dalam diri kita, tapi menggunakannya, memakainya itu disebut ikhtiar. Nah, ikhtiar itu Tuhan berikan kepada hamba dengan kuasa sidin. Tuhan kau maulah gitu. Jadi kita walaupun berbuat apakah itu tergantung ikhtiar kita. Berdusta orang bapadah, terpaksa aku menggawe maksiat, nanti kata kau lagi kalau kau menahan diri, kata semuanya itu diberi Allah Ta'ala ikhtiar. Nah, ikhtiar inilah yang menyebabkan inya mendapat sanksi neraka atau balasan pahala surga, karena inya ikhtiar. Jadi hakikatnya itu Tuhan bukan membalas perbuatan kita, tapi membalas ikhtiar kita. Ya. Pian kenapa sembahyang mendapat hadiah balasan surga? Ya, ini sudah lewat lah tadi masalah menuntut-nuntut. Pokoknya Tuhan berjanji. Ini kinilah ulang-ulangi. Rizki itu ada dua. Rizki nang diberi tanpa usaha, ada rizki nang harus melewati usaha. Termasuk rizki itu adalah amal ibadah atau surga dan kenyamanan fasilitas di dunia. Itu fasilitas di dunia ini atau surga itu ada nang diberi Tuhan kenyamanan di dunia tanpa ada usaha, ada pula nang amalan amaliyah ibadah mun menggawe ini dapat kada putus dinar dirham jadi di tangan, kada putus duit, kada sempit rezeki. Nah, itu rezeki jalur usaha. Tapi apa aja kita minggu lalu, Tuhan itu adalah hak permanen paten dari Tuhan. Kita kada boleh menuntut, itu bahasa memanjakan aja dari Tuhan. Ikam hendak dapat surga, ayo aku tukari nyawa dan harta ikam jadi di dalam Quran. Itu bahasa sepihak, bahasa memanjakan, bahasa menarik, bukan bahasa artinya kesepakatan.
akad antara aku lawan Tuhan lalu sepantar sejajar kada. Tuhan ya tadi sama kayak umpamanya kuitan menganggap kita kawan, memperlakukan kita kayak kawan akrab, bukan berarti kita menganggap sidin kawan lalu menapak-napak pundak-pundak sidin atau menunjuk kepala sidin kawan dianggap itu orang pada pintar ya. Nah, jadi kembali ke tadi ya kah, hakikatnya Tuhan bukan membalas perbuatan af'al kita, tapi hakikatnya Tuhan membalas ikhtiar kita. Aku memilih berbuat baik, entah terlaksana perbuatan baik itu atau kada, Tuhan sudah memberi. Makanya asal niat ya apa hadisnya ya, intinya bisa aja seringkali niat lebih baik daripada amal. Orang berniat sudah hendak tolak, sekalinya berhalangan. Orang berniat sudah hendak tolak, sekalinya duitnya habis, sekalinya musibah di tengah jalan, sekalinya meninggal, hitung jariah, amal jariah. Jadi nyaman benar ibadah lawan Tuhan ini nyaman benar. Kada terlaksana tapi niat tekad sudah terencanakan, sudah dihitung full kayak oleh Tuhan, sama kayak orang namal menggawi secara terlaksana. Yalah, menjulung duit sekalinya dikorupsi orang, bersedekah berarti sekalinya dipakai duit kemanakah, tetap lunas pahala kita diberi Tuhan tunai. Begitu juga perbuatan dosa, aslinya nang dihukum Tuhan itu lain perbuatan dosa, tapi tekad kita menggawi dosa itu. Cuman Tuhan masih aja lagi memaafkan. Lamun ikam berniat menggawi dosa tapi kada tegawi, maafakan tekad ikam menggawi dosa itu. Kecuali tekad menggawi dosa tadi kada jadi tegawi karena takutan manusia. Anda masuk ke tempat remang-remang, Anda masuk ke rumah orang berjual daging, sekali masuk sudah tulang berjalan batis bawa duit berapa, sekalinya melihat usia tetamu, perasaan tetangganya itu patuhan aku satu gawian lawan aku di kantor, kada jadi. Nah kada jadi karena tetangga itu tetap dihukum Tuhan rencananya. Tapi lama sudah berjalan, sudah bertekad, pakai sepatu sudah berjalan, sekalinya pas parak ingat dosa, ingat Tuhan, ingat neraka, ingat apa, kada jadi gitu sudah. Ibaratnya bertaubat secara kada langsung masih, yalah bertaubat awal daripada bertaubat kada jadi, menyesal. Nah itu hanya dimaafkan Tuhan, di toleransi Tuhan. Bahkan mungkin itu teruskan aja kamu kali ikhlas juga aja aku membatalkan rencana, tetap kan boleh banget lagi sudah di apa. Nah jadi intinya tuh jazam atau azam itu nang sebetulnya jadi pusat pandangan Tuhan itu lain perbuatan kita tapi tekad. Jadi yang penting kayak apa, niat dahulu, serius benar. Soal ternyata di tengah jalan terkendala itu urusan belakang. Nah dan pada akhirnya juga tadi semua itu taufik dari Allah Ta'ala. Hakikatnya tadi ya kah, coba pengen berjalan, entahlah kayak semalam kita berjalan, ada tali hati misalnya orang binian kananakan atau umur 10 tahun duduk di tempat makan, kananakan lain bukahan, tetawaan, makan es krim, inya disuruh es krim makan tapi pina berdiam aja, pina mandam kasihan serundung binian halus, ngapa ajar punya pina lain pada orang. Sekalinya untung sudah makan abahnya namanya ada beli, sekalinya batisnya kada bisi batis, mungkin lumpuh kah atau kecelakaan dari apakah,
Pak ini banyak kalau orang apa musibah apa terlindas apa kada berjalan pada batisnya diamputasi orang coba bina mandang melihat orang nah itu tak pian lihat bahimat pian melihat orang bisi helikopter hendak juga bisi helikopter hendak melihat orang bisi mobil Pak Hero Pak ini hendak juga bisi orang hendak benar bisi batis ya lah orang sandal gin kada berpikirnya hendak bisi sandal asal bisi batis dahulu. Jadi mun kita nang sudah batis sehat sigar bugar gini ya kah masih dipelihara Tuhan ya tadi ya nang maksud Rasulullah afala akunu abdan syakura sembahyang sampai pangkat batis jadi Sayyidah Aisyah apa sembahyang kada tapi berdosa juga kada dosa juga apalagi dikira Sayyidah Aisyah sembahyang itu banyak dosa mun sudah bersih apa santai aja lagi kan kita pikiran kita jar Nabi apa aku tahutan syukur ini kan ada masalah aku ini berdosa kada berdosa surga dijamin atau belum dijamin aku tahutang lawan Tuhan tahutang apa tahutang syukur hendak mensyukuri nang di awal ini seumur hidup aku sembahyang kada awam melunasi apalagi mensyukuri nang lain itu bang tadi ya kah supaya kita ini benar-benar mudahan kita ini sembahyang hati itu senang lawan tuh Tuhan sembahyang itu rasa gembira kada karena ada balasan surga kadanya sembahyang karena ditolongi Tuhan tah kawa berusaha kada kau juga melunasi syukur tapi kawa berusaha mensyukuri barian Tuhan yang di awam ini lalu gembira kenapa gembira karena ditolongi kawa ditolongi masih Islam beriman kada dicabut Tuhan tah tiba-tiba murtad kah tiba-tiba kada bersembahyangan. Jadi melihat orang maksiat jadi senang lawan Tuhan sorong masih diselamatkan melihat orang dapat musibah ya tadi hati maras sorong juga jadi merasa kasihan lawan merasa bersalah lawan Tuhan ya lah jadi yang perlu memang itu tadi itu kenapa yang dicari dari ilmu al-ilmu khasyah kulluh yu'raf bidaka ahluh yang dicari dari ilmu itu adalah menumbuhkan rasa takutan, rasa supan dan rasa senang lawan Tuhan itu ya lah selebihnya ya tadi asal pada tegawi dosa insyaallah aman aja walaupun kayak tadi orang berpikir orang awam gitu kan berpikir namun kehendak Tuhan kada kayak itu kehendak Tuhan tuh kita makin hari rasa di hati itu berubah menjadi lebih baik jadi ini kada hidup semata-mata masalah aku itu sudah sukses bisi ini bisi itu bisi bangunan ini bangunan itu bisi santri ini santri itu bisi anak buah banyak perusahaan maju atau relasi banyak patuhan pejabat pian misalnya banyak atau ada masalah itu masalah terpilih masalah partai sorong nomor 2 nomor 1 pemenang pemilu ada masalah itu hidup ini semasa kali kan masalah hidup ini masalah sorong nita hutang itu aja masalahnya ya Kak mudahan Allah Ta'ala tadi ampuni segala dosa kita barataan mudah-mudahan Allah Ta'ala memaafkan yang lalu-lalu mudah-mudahan Allah Ta'ala membimbing hati kita menjadi lebih baik mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa menggembirakan hati kita dengan sidin bukan dengan hal-hal yang lain selain sidin mudah kita diberi taufik mensyukuri segala nikmat diberi taufik untuk senantiasa memandangi nang di bawah urusan dunia memandangi nang di atas urusan akhirat mudahan tadi yang ada bisi musibah
ada cobaan dimudahkan Allah Ta'ala, yang ada masalah usaha, ekonomi, keluarga, dan hal-hal lain mudahan ditolongi Allah Ta'ala, dihibur Allah Ta'ala, dibalas Allah Ta'ala dengan surga, dan kita barataan dimaafkan Allah Ta'ala, diselamatkan Tuhan dunia akhirat, diselamatkan dari segala hal yang Tuhan benci, yang Tuhan murka. Mudahan Tuhan senantiasa senang dengan kita, mudahan diselamatkan dunia akhirat, diberi husnul khatimah. Dengan niat itu Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا وصحبه اجمعين. اللهم فعلنا ما زدنا علما. اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. اللهم استغفر لنا الذي وانتنا رب اغفر وارحم خير الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل